Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle gibi her zamanki gibi Carl'la kupa kastığımız yerden devam ediyoruz. Yine maça başlayalım. Bugün arkadaşlar ben Anıl bu arada. Bugün sizinle yine ya bugün 66 var. Normalde gerçekten. Ya 8. oldu. evet. Ama 0 kupa aldı. Allah'tan kupa kaybetmedim. Carl is my name. Theology is my game. Pardon. Nerede var? Ya valibimi öldürmesi saçma. Oha, 100 oldu. Yok artık. Valibimi öldürmesi çok saçma. Tabii ki size söylemedim. Bugün sizinle birlikte ya gölgede oynayacağız. Hesaplaşmada oynamayacağız. Arkadaşlar beni oynatmıyor. Sen dedin ki beni oynatma. Lanet çiğne. Arkadaşlar ben yeni videolar atıyorum. İzleyebilirsiniz Hardcore Survivor falan. Hardcore Survivor Falan atıyorum. Lan! Şuraya bir gidemedim. İnternet niye çekmiyor? İnternet niye çekmiyor? Bu kez söyle. Söyleyeyim mi? Çünkü sen anlamaklasın o yüzden çekiyorum. Ne kadar kötü bir laf söyledi değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar normalde Anıl söylüyordum lafları bana böyle. Anıl diyor ki ardından anlatma sen bir masum şerefsizsin diyor. Barış gel buraya Barzo. Şu Barzo öldürün. İnternet niye çekmiyor? Sonunda. Maç bitti. Zaten. Çıkış yap bence. So much ignorance, so little time. Ben biriktireceğim. Çocuk da canım. Ben Bu 2. bölüm herhalde Carl'la kupa kastı. Hayır. Bu birinci, bu ikinci galiba. Ne diyorsun? Bu sanki 20. diyorum sanki. Galiba Brawl Stars'taki her videom kupa kısmı olacak. Ben de artık kupa kastı. Ya. So much ignorance, so little time. This cannot be. Lan. Oo. Ya. Bugün ne olduğunu unuttum ya. Speak to me. Lan bunlar kazanıyor bunlar. Bunlar kazanacak. Takımın güçlü.
8 biz güçlü, ben değil güçlü kol seviyorum. Ya kaybettik ya. Arkadaşlar her oyun modunu oynayabiliriz. Ben hesaplaşma oynayacağım. Arkadaşlar bu videoda istediğimiz oyun modunu oynayabiliriz. Çift. Zaten hesaplaşmada çift oynayabiliriz. Yani. Bunun içinde bir şey var mıdır? Reality is my game. Var mıdır yok mudur? Değil. Buna. Var yanlış gibi. O da öyle kırıyor. Atıyor. Bu kadar bir şey yapamıyor. Tekrar oynamayacağım. Let's uncover the mystery of En şunu oyunu. O ben de yaptım ama Poco galiba beni öldürdü. Poco'nun takım arkadaşı ölecek. Bilmiyorum ya da ölmeyecek. Arkadaşlar bu video sıkıcı geçebilir söyleyeyim. Çünkü sıkıcı çekiyorum. Ya. Azıcık sıkıcı çekiyorum. Kesin. Tam bir eksi şelalesi oldu. Kesin adam otomatik atıyor. Bari Roza'yı öldürseydim. Bari Roza'yı. the rocks speak to me. Savaş topu oynayacağım. Tam bir eksi şelalesi oldu ya. Sen bir ekstra falan yaşayamıyor. O birinciyi biz attık vallahi birincisine. En pro. 10 pro gol attı. Hop. Taret ya. O Taret öldürdüm ki zaten. Hadi siz koşun. Koşun. Gel koşsana. Activity calculating after this level. At. Oms Pro gol attı. Oms Pro prosun. Oms Pro yazmış adına. Gerçekten pro. Prozunla proz. Ya internet 20 yazdı. The rocks speak to me. Ne kazanmışız? Büyük kutu. Gerçekten bir şey çıkmadı. Ready for composting. Hello. Savaş topu iyi ya. Savaş topu oynayak. Triangulation, vaccination.
Winning by a landslide. Roma prosun. Atamayacağız sandım. Hadi hadi. Oo, olma. Okuyamadım. Burada var. Güzel oynuyorduk yine ya. Tekrar oyna. Max niye okey demedin, tekrar oyna demedin ya. İyi oynuyorduk. Cover the mystery of history. İnanıyorum bu maç da güzel geçecek. Ama internet çeker. I'm eroding. So much ignorance. Siz ne yapıyorsunuz? Winning by Benim a internetim landslide. çekmiyor. Öyle yürüyemiyorum. Siz var yürüyün. Ya. Oh. Attı Roma. Yine prosun. Seismic activity. Hadi. Roma. Ama gülüm. 15. deneyim. İyi. 60. Evet. Triangulation rocks the nation. Bana yeni bir şey gelmiş. Ne acaba? 15 seviye paketi. Ben 15 seviyeyim mi ya? 15 seviye paketi gelmiş. Ben olmayı 30 taşım olsun ben. Ben taşımı yapacağım. Ama artık taş çıkmıyor kutulardan. Bu normalde burada var. İnşallah 15 olurum da bana 20 tane taş verir. 30 taşı garanti taş ile alırım. Ondan da bir kupa kısırız. Evet. Oo, ne çabuk gol attınız oğlum. I'm detecting seismic Bu activity. kadar da kolay gol atılmaz. No. Oo, Şeniciye gol yaptın, ortalığı dağıttık. This cannot be. Oo. Adam öldü, öyle top attı. Top attı, öldü. Kesin öyle oldu. Tekrar oyna. Hiç kimse tekrar oyna demedi lan. Ben birisinin tekrar oyna diyeceğini umutuyordum. Triangulation rocks the nation. Her oynadığımızda kazanıyoruz. Gelin lan. Demiyorsunuz ya. yenildiniz mi? Hemen. The nation. Ya. Arkadaşlar bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Döndüm yine o savaş topu oynayalım.
Let's uncover the mystery of history. Oha direkt öldünüz lan. Tabii ben de öldüm. No. Ya. Arkadaş. Oha biz çabuk yenileceğiz sanmıştım. Geology is my game. Ya. Oha. Hı. So much ignorance, so little time. Dört kupa kaldı bir. Triangulation. Yok 4 kupa kalmadı. I don't have this. Lan Nisa. Nisa ya. Adamın öldüreceğim. Is my name. Geology is my game. Nisa oynamayı bilmiyorum. Bu etrafı açtığın için teşekkürler. Kolay gol atacağız. I'm a roadie. Ya kesin gol yiyeceğiz. Al gol yedik. Boşa yetişemedik. Bu ne ya? Bir tane çıkmıyor. Geology rocks. Tam bir kupa şelalesi. Tam bir kupa şelalesi. I'm detecting seismic activity. Oha arkadaşlar internet çekmiyor. Oha internetin dibindeyim da interneti dibime altında çekmiyor. İnternet ne yapayım? Tabletin içine sıkıyorum. Optimal performance. Çekiyorsun ondan. İnternetin bozuk gibi hali var. Bu neymiş? İki gol attınız ya. Şurada acı verici oynuyor. Aa. Hı. Ya. Yine kaybettik. İnşallah uzatmalar olur. Mystery of history. Bir. Evet. İnşallah gol atar. Yok atamadı. Oha! Uzatmalar, hadi uzatmalar. The rocks speak to me.
dakikalarda gol at. Sonunda. Geçmeyeceğiz sandım, bu ne? İnternet çekmiyor, interneti dibime çekti. Carl is my name. Reality is my game. Şu kupa yolunu toplayacağım ben de. Video kaç dakika olmuş? Oo. Biz iki maç değil, bir maç hesaplaşma atsak, ondan sonra videoyu bitirek. Bu ne ya? Eksi bıktım eksiden. Ben bu kadar eksiğimizdi mi? İnternetim bu kadar hiç gitmezdi. Çok kötü bir video oldu. Biz bu bulun yanından kaçalım, bir diyecektik, canımız zorlu koşuyordu. Ya çok saçma. Bu videoda eski şelalesi oldu ya. Arkadaşlar görüşürüz. Bu ne ya?